Bayangkan Anda berdiri di bawah langit malam yang luas, dipenuhi bintang yang berkelipan seperti mata purba. Setiap satu menjadi saksi bisu kepada perjalanan masa dan ruang. Di tangan Anda, tergenggam Al-Quran, sebuah kitab yang dihormati oleh jutaan manusia sebagai kalam Allah. Panduan abadi yang bukan saja menyentuh jiwa, tetapi juga minda. Al-Quran bermula dengan seruan untuk membaca. Iqra bismi rabbika alladzi khalaq, Quran Surat. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Ia adalah perintah yang bergema sepanjang zaman. Menggesa manusia bukan sahaja untuk membaca, tetapi juga untuk merenung. Untuk mencari kefahaman dalam firman Allah dan dunia yang Dia ciptakan. Dalam teks suci ini, nombor bukanlah sekadar penanda kuantiti. Ia adalah coretan berus pada kanvas yang luas, melukis gambaran susunan, tujuan, dan misteri. Nombor 237, seperti yang akan kita terokai, muncul sebagai salah satu coretan, benang halus namun kukuh yang terjalin dalam fabrik wahyu. Tetapi mengapa nombor? Mengapa Al-Quran berbicara dalam bahasa ini? Dan apakah maknanya bagi pemahaman kita tentang alam semesta? Dari ketepatan jam Newton hingga kebarangkalian mekanik kuantum yang penuh teka-teki. 237 adalah salah satu nombor sedemikian dibisikkan oleh kosmos. Ia adalah nombor yang seolah-olah bergema melalui koridor masa dan ruang. Kehadiran yang halus, namun berterusan yang menggamit kita untuk meneroka misterinya. Ia muncul di persimpangan kebijaksanaan kuno dan sains modern. Nombor ini telah menjadi subjek yang menarik bagi para cendekiawan, ahli mistik, dan saintis. Merapatkan jurang antara yang lama dan yang baru, yang mistik dan yang empirikal. Dalam Al-Quran, sebuah kitab yang dihormati kerana keindahan puisinya dan pandangannya yang mendalam, nombor mempunyai tempat yang istimewa. Ia dijalin ke dalam teks dengan ketepatan yang menunjukkan makna yang lebih dalam dan tersembunyi, menunggu untuk disingkap oleh mereka yang mencarinya. Ia bukanlah sekadar alat untuk mengira, tetapi kunci untuk membuka kebenaran yang lebih mendalam. Nombor-nombor ini berfungsi sebagai jambatan antara yang terlihat dan yang tidak terlihat, yang diketahui dan yang tidak diketahui. Menawarkan gambaran sekilas ke dalam misteri kewujudan yang mendalam. Buku ini memulakan perjalanan untuk meneroka hubungan yang menarik antara numerologi Al-Quran 237 dan lanskap sains modern. Kita akan menyelidiki konteks sejarah, kepentingan matematik, dan implikasi potensi nombor yang penuh teka-teki ini. Usaha kita adalah untuk membongkar bagaimana nombor ini mungkin berfungsi sebagai jambatan antara paradigma saintifik yang kelihatan berbeza. Kita akan meneroka bagaimana ia menghubungkan hukum deterministik fizik klasik dengan sifat probabilistik mekanik kuantum, dan bagaimana ia mungkin menawarkan perspektif yang bersatu tentang sifat realiti. Dari hukum deterministik fizik Newton hingga dunia probabilistik mekanik kuantum, 237 muncul sebagai motif yang berulang. Ia muncul dalam persamaan, dalam corak, dan dalam struktur alam semesta itu sendiri, mengisyaratkan susunan yang lebih dalam dan mendasari. Ia mengisyaratkan kesatuan yang mendasari, kod kosmik yang menunggu untuk ditafsirkan. Nombor ini mungkin memegang kunci untuk memahami prinsip asas yang mengawal alam semesta, menawarkan gambaran sekilas ke dalam minda kosmos itu sendiri. Penerokaan ini bukanlah tentang mencari pengesahan tifik dalam teks agama. Sebaliknya, ia adalah tentang mengenali potensi dialog yang harmoni antara cara mengetahui yang berbeza, antara yang empirikal dan yang spiritual, yang rasional dan yang intuitif. Sebaliknya, ia adalah tentang menghargai potensi penumpuan kebijaksanaan kuno dan penemuan modern. Dengan mengkaji persilangan antara dua alam ini, kita dapat memperoleh pemahaman yang lebih mendalam tentang keduanya, dan mungkin menemui pandangan baharu yang melampaui batas keduanya. Ia adalah tentang mengakui bahawa alam semesta bercakap kepada kita dalam pelbagai bahasa. Ada yang kuno, ada yang baru, semuanya saling berkaitan. Setiap bahasa menawarkan perspektif yang unik, lensa yang berbeza untuk melihat kosmos, dan bersama-sama ia membentuk gambaran realiti yang lebih kaya dan bernuansa. Marilah kita memulakan pengembaraan intelektual ini dengan minda yang terbuka dan rasa ingin tahu, mencari keharmonian antara ayat-ayat Al-Quran dan simfoni kosmos. Semasa kita menjelajah bintang-bintang dan halaman-halaman teks kuno, marilah kita tetap terbuka kepada kemungkinan bahawa jawapan yang kita cari mungkin terletak di persimpangan sains dan kerohanian dalam nombor 237 yang penuh teka-teki. Sains, dalam usaha gigihnya untuk memahami alam semesta, seringkali berkembang melalui perubahan paradigma.
Perubahan ini bukanlah sekadar langkah kecil, tetapi lonjakan besar yang mentakrifkan semula pemahaman kita tentang kosmos. Fizik Newton, dengan hukum-hukum deterministiknya, telah menguasai selama berabad-abad. Ia menyediakan kerangka di mana setiap tindakan mempunyai reaksi yang boleh diramal, dan alam semesta beroperasi seperti mesin yang terjaga rapi. Ia menggambarkan alam semesta seperti jam, boleh diramal, dan mutlak. Pandangan mekanistik ini memberi kita keyakinan bahwa dengan maklumat yang mencukupi, kita boleh meramalkan masa depan dengan pasti. Kemudian muncul mekanik kuantum, menghancurkan ilusi kepastian. Paradigma baharu ini memperkenalkan dunia di mana kebarangkalian menjadi raja dan tindakan pemerhatian itu sendiri boleh mengubah hasil. Tiba-tiba, alam semesta menjadi alam kebarangkalian, di mana zarah boleh wujud dalam pelbagai keadaan sekaligus. Eksperimen celah ganda yang terkenal mendedahkan bahawa zarah boleh bertindak sebagai zarah dan gelombang, bergantung pada sama ada ia diperhatikan. Peralihan daripada klasik kepada kuantum ini menandakan perubahan besar dalam pemahaman kita tentang realiti. Ia mencabar tanggapan kita tentang determinisme dan memperkenalkan tahap kerumitan yang sebelum ini tidak dapat dibayangkan. Namun, walaupun terdapat perbezaan yang ketara, kedua-dua paradigma ini tidak saling eksklusif. Mereka wujud bersama, masing-masing memberikan pandangan tentang aspek alam semesta yang berbeza. Ia mewakili skala pemerhatian yang berbeza, tahap zoom yang berbeza pada permadani kosmik. Walaupun fizik klasik mengawal dunia makroskopik, mekanik kuantum pula menguasai alam mikroskopik. Di sinilah nombor 237 memainkan peranannya, berfungsi sebagai penghubung yang berpotensi antara dunia yang kelihatan berbeza ini. Ia muncul dalam kedua-dua pengiraan saintifik dan numerologi Al-Quran, menunjukkan jambatan antara alam klasik dan kuantum. Bayangkan sebuah jambatan yang menghubungkan dua pulau, satu mewakili klasik dan satu lagi kuantum. Jambatan ini melambangkan hubungan antara dua cara berfikir yang berbeza tentang alam semesta. 237, dalam analogi ini, adalah batu kunci yang memegang jambatan itu. Ia adalah elemen penting yang mengekalkan integriti hubungan, membolehkan kita melintasi antara dua alam pemikiran ini. Kehadirannya dalam numerologi Al-Quran dan pengiraan saintifik menunjukkan hubungan yang lebih mendalam, keharmonian yang tersembunyi. Gabungan ini membayangkan kebenaran universal yang melangkaui sempadan sains dan kerohanian. Penerokaan ini mengkaji kemungkinan yang menarik ini. Ia mengajak kita untuk mempertimbangkan idea bahawa alam semesta bukanlah sekadar koleksi zarah dan daya rawat, tetapi satu kesatuan yang koheren dengan susunan asas. Ia mengkaji bagaimana 237 mungkin mencerminkan peralihan daripada deterministik kepada probabilistik, daripada makroskopik kepada mikroskopik. Nombor ini boleh menjadi kunci untuk membuka pemahaman yang lebih mendalam tentang struktur alam semesta. Ia adalah perjalanan ke jantung penyelidikan saintifik, dipandu oleh kemungkinan menarik kod kosmik yang terjalin dalam fabrik realiti. Perjalanan ini mencabar kita untuk memikirkan semula andaian kita dan menerima misteri dan keajaiban alam semesta. Semasa kita merapatkan jurang saintifik, kita diingatkan bahawa usaha mencari ilmu adalah usaha kolektif. Saintis daripada pelbagai latar belakang dan disiplin bersatu, masing-masing menyumbang perspektif unik mereka kepada permadani pemahaman yang besar. Daripada penemuan hebat masa lalu kepada teknologi canggih masa kini dan kemungkinan masa depan yang tidak dapat dibayangkan, sains terus berkembang. Setiap pandangan baharu dibina di atas asas yang diletakkan oleh mereka yang datang sebelum ini, mendorong kita ke hadapan ke alam penemuan baharu. Alam semesta, dalam segala kerumitannya, adalah jaringan ilmu yang saling berkaitan. Dengan merapatkan jurang saintifik, kita menjalin benang fizik klasik dan kuantum, mewujudkan pemahaman kosmos yang lebih kaya dan bernuansa. Dalam penerokaan besar ini, nombor 237 berdiri sebagai simbol perpaduan, bukti keharmonian yang wujud antara alam pemikiran yang berbeza. Ia mengingatkan kita bahawa, di sebalik usaha kita mencari ilmu, terletaknya hubungan yang mendalam yang melangkaui sempadan sains dan kerohanian. Al-Quran, yang diturunkan lebih 14 abad yang lalu, adalah kitab yang penuh dengan kebijaksanaan dan panduan untuk berjuta-juta orang di seluruh dunia. Ia berfungsi sebagai kompas rohani, menawarkan pandangan dan prinsip yang telah membentuk kehidupan ramai individu dan masyarakat. Di sebalik mesej rohaninya, Al-Quran mempamerkan struktur angka yang menarik. Struktur ini bukan sekadar kebetulan,
tetapi kelihatan sebagai bahagian penting dalam susunan teks. Nombor tidak bertaburan secara rawak di seluruh teks, tetapi muncul dalam corak yang disengajakan, selalunya dengan makna simbolik. Pertimbangkan nombor 7. Ia muncul dengan jelas dalam Al-Quran, menandakan kesempurnaan. Terdapat 7 langit, 7 lapisan bumi, dan Al-Quran sendiri dibahagikan kepada 7 bahagian yang sama untuk dibaca semasa Ramadan. Pembahagian ini memudahkan penglibatan yang berstruktur dan bermakna dengan teks, terutamanya semasa bulan suci. Ketepatan angka ini membayangkan susunan yang lebih mendalam, pelan tindakan kosmik mendasari mesej Al-Quran. Ia menunjukkan bahawa teks itu bukan sekadar koleksi perkataan, tetapi dokumen yang dibuat dengan teliti dengan lapisan makna. Nombor 237, walaupun kurang menonjol daripada 7, juga mempunyai makna. Kehadirannya dalam ayat-ayat tertentu, terutamanya yang berkaitan dengan penciptaan dan alam semula jadi, menunjukkan hubungan dengan hukum asas yang mengawal alam semesta. Nombor-nombor ini, yang tertanam dalam Al-Quran, seolah-olah bergema dengan alam semula jadi, membayangkan hubungan yang mendalam antara teks suci dan kosmos. Hubungan ini mengajak kita untuk meneroka lebih jauh dan mencari hubungan tersembunyi. Resonans angka inilah yang menarik rasa ingin tahu kita dan membawa kita untuk meneroka persamaan saintifiknya yang berpotensi. Para sarjana dan penyelidik telah lama tertarik dengan corak ini, berusaha untuk memahami implikasi dan kepentingannya. Esei ini tidak bertujuan untuk mentafsir mesej Al-Quran secara muktamad. Sebaliknya, ia mendekati teks dengan rasa hormat dan rendah diri, mengakui keluasan kebijaksanaannya dan batasan pemahaman kita. Ia berusaha untuk memahami bagaimana struktur angka Al-Quran mungkin bersilang dengan pemahaman kita tentang kosmos. Persilangan ini bukanlah untuk membuktikan atau menyangkal teks, tetapi untuk menghargai kerumitan dan kedalamannya. Ia adalah perjalanan penerokaan, bukan dogma, didorong oleh kepercayaan bahwa alam semesta bercakap kepada kita dalam pelbagai bahasa, termasuk bahasa matematik. Perjalanan ini menggalakkan kita untuk melihat melangkaui permukaan dan menyelidiki corak rumit yang menghubungkan dunia ilahi dan dunia semula jadi. Semasa kita terus meneroka hubungan ini, kita diingatkan tentang keindahan dan misteri yang terletak di tengah-tengah Al-Quran. Simfoni angka ini mengajak kita untuk mendengar dengan teliti dan menemui keharmonian yang wujud antara alam rohani dan saintifik. Penerokaan ini adalah bukti kepada kerelevanan Al-Quran yang berkekalan. Teks yang terus memberi inspirasi dan mencabar kita untuk mencari ilmu dan pemahaman dalam semua bentuknya. Dalam simfoni nombor ini, kita dapati jambatan antara iman dan akal. Setting, bahwa syunin dapurias, tuas dis telah baskupi, dayu. Kisah Nabi Sulaiman yang terkenal dengan kebijaksanaan dan kekuasaannya atas alam memang sangat menarik. Satu ayat Al-Quran menggambarkan Nabi Sulaiman mengirim surat kepada Ratu Balqis yang dibawa oleh jin, makhluk gaib yang boleh menjelajah jarak jauh dengan sangat pantas. Ayat itu menyebut bahawa jin itu menyelesaikan perjalanan dalam sekelip mata, satu pencapaian yang hampir seketika. Menariknya, nilai angka bagi perkataan Arab untuk sekelip mata jika dijumlahkan menjadi 237. Kebetulan angka ini menimbulkan kemungkinan dan rasa ingin tahu yang menarik. Bolehkah ayat ini, di sebalik tujuan naratifnya, merujuk kepada konsep yang berkaitan dengan kelajuan dan jarak? Mungkin juga membayangkan graviti, satu daya yang mengawal pergerakan objek-objek di angkasa. Teori relativiti umum, Einstein menggambarkan graviti sebagai kelengkungan ruang massa yang disebabkan oleh jisim dan tenaga. Kelengkungan ini mempengaruhi laluan cahaya, membengkokkannya di sekitar objek besar di angkasa. Bolehkah rujukan Al-Quran tentang kelajuan jin menjadi kiasan tersembunyi kepada herotan ruang massa, satu konsep yang tidak diketahui pada masa wahyu diturunkan? Perkaitan ini, walaupun spekulatif, menonjolkan potensi untuk menemui kaitan mengejutkan antara kebijaksanaan kuno dan sains moden. Ia mengajak kita untuk mendekati teks-teks kuno dengan pandangan yang baharu, jadi, bahwa ia mengandung lapisan makna irdais dan spirhemi, genetics permain. Fajar Wahyu 237 dalam cahaya pertama, surah 9612 abad 22 dalam sebuah gua di pinggir kota Mekah. Di bawah langit yang sunyi, satu suara menembusi kegelapan. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan, Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. 1-2. Ini adalah kata-kata wahyu pertama yang turun kepada Nabi Muhammad dalam kesunyian Hira.
Ia menandakan fajar message ilahi, cahaya yang menembusi kegelapan kejahilan. Dalam momen suci ini, satu angka muncul, 2,37 terjalin dalam surah 96 dan gema di surah 68 dan 73. Mungkinkah benang numerik ini, yang berkilauan dalam cahaya pertama Al-Quran, menandakan hubungan yang lebih dalam antara wahyu dan hukum yang membentuk alam semesta? Dari orbit Newton yang dapat diramalkan, hingga kebarangkalian mekanik kuantum yang sukar difahami. Asal-usul ilmu pengetahuan dalam Al-Quran surah 96, Al-Alaq segumpal darah adalah asal-usul wahyu Al-Quran, seruan untuk ilmu pengetahuan yang berakar pada penciptaan. Ayat-ayat pembukanya, 5 ayat menyatakan Allah sebagai pencipta manusia dari asal-usul yang sederhana, segumpal darah, dan yang maha mengajar dengan benar. Quran 96. Dalil di sini sangat mendalam. Bacalah, dan Tuhanmulah yang maha pemurah. Ini bukan sekadar ajakan untuk membaca, tapi perintah untuk memahami, untuk menjelajahi tanda-tanda kekuasaan Allah. Penjelajahan puitis ini mengaitkan 2,337 dengan surah ini melalui tarian numerik. Nombor 6, surah Al-Qalam, pena, surah Al-Muzammil, yang berselimut, 2,337. Walaupun kreatif, jumlah ini bergema dengan kesatuan tema Al-Quran, penciptaan, ilmu pengetahuan, dan bimbingan ilahi. Surah 68 menguatkan lagi benang ini, dimulai dengan Nun, demi pena dan apa yang mereka tulis. Quran 61 menekankan alat wahyu. Surah 73 menyelubungi Nabi di malam hari, mendesaknya untuk bangun syalat di malam hari. Waktu refleksi yang terkait dengan turunnya Al-Quran. Ketiga surah ini, 96, 68, dan 73, membentuk 3 serangkai permulaan. Wahyu pertama, alat pencatatannya, dan disiplin penerimaan. Dalil Quran 41:53. Kami akan memperlihatkan kepada mereka tanda-tanda kebesaran kami di segenap penjuru dan pada diri mereka sendiri. Membingkai konvergensi numerik ini sebagai sesuatu yang disengajakan, tanda yang tertanam dalam fajar ucapan ilahi bagi mereka yang mencari. Sains di fajar penciptaan kisah Al-Quran tentang asal-usul manusia dari segumpal darah mengundang refleksi ilmiah, menelusuri lengkungan dari tatanan Newton hingga teka-teki kuantum. Dalam lensa Newton, gumpalan darah, setetes darah yang membeku, dipahami melalui biologi klasik sebagai darah dan jaringan yang mematuhi hukum fisika. Proses pembekuan darah melibatkan gaya dan mekanika. Platelet berkumpul di bawah gradien tekanan. Fenomena yang dapat diukur dengan viskositas dan aliran, hukum Poiseuille. Jika 2,337 muncul di sini, plus 6 plus 7 digi, itu mungkin melambangkan rasio struktural, mungkin waktu, massa, atau energi dari tindakan formatif ini. Dalam kerangka deterministik, di mana setiap sebab memiliki akibat. Mekanika kuantum memperdalam pandangan ini. Asal-usul seluler, gumpalan darah bergantung pada replikasi DNA, proses yang sekarang diketahui melibatkan penerowongan kuantum. Elektron melompat melalui penghalang energi untuk memasangkan nukleotida. Studi, misalnya, hipotesis Loveday tahun 1963, menunjukkan bahwa efek kuantum ini mendasari presisi kehidupan, tarian probabilitas daripada kepastian. Angka 2,337 bisa mengisyaratkan konstanta harmonik dalam balet subatomik ini, frekuensi yang menstabilkan kekacauan ikatan molekuler. Fokus surah 96 pada penciptaan selaras dengan ini. Gumpalan darah tidak statis tetapi dinamis, benih kuantum manusia. Melampaui kuantum, sains modern menyelidiki lebih jauh asal-usul kehidupan. Teori abiogenesis mengusulkan bahwa molekul yang mereplikasi diri muncul dalam kondisi purba, diatur oleh siklus kimia dan rasio numerik. Biologi sistem memodelkan kehidupan sebagai jaringan interaksi, di mana konstanta seperti laju reaksi atau ambang entropi, misalnya K-Boltzmann, panas 28 K, menentukan kelangsungan hidup. Dalam ranah spekulatif ini, 2,337 mungkin mencerminkan parameter dasar, mungkin siklus pertumbuhan atau keseimbangan kekuatan, menggaungkan penciptaan berlapis Al-Quran, Quran 60 juga. Dari mekanika Newton hingga penerowongan kuantum dan kimia kehidupan, sains mengungkapkan permadani numerik yang melengkapi fajar Al-Quran. Cahaya wahyu jumlah numerik 96 plus 6 plus 73 ulang 2,337 menjadikan 2,337 sebagai suar dalam cahaya pertama ini. Faktor primanya, 3,79, menunjukkan ketidakterbagian, kesatuan yang mencerminkan keesaan Allah yang dinyatakan dalam wahyu. Penekanan surah 96 pada penciptaan terkait dengan surah 68, dan malam surah 73, refleksi, trinitas tema yang dirangkum oleh 2,337. Dalil Quran 555. Matahari dan bulan beredar menurut perhitungan.
memperluas ini. Jika benda langit mengikuti tatanan numerik, begitu pula kata-kata wahyu. Kemunculan dua titik dudu di sini bukanlah kebetulan tetapi beresonansi, sebuah rambu-rambu dalam babak pembuka Al-Quran. Sains memperkuat resonansi ini. Hukum Newton bergantung pada konstanta, misalnya G untuk gravitasi. Mekanika kuantum pada probabilitas, misalnya A nomor 2pi, 1,4 times 10 minus 4 J by S, dan teori-teori di luar kuantum pada rasio dimensi, misalnya dimensi kritis teori string. Dua titik tujuh yang menjembatani surah-surah ini dapat melambangkan transisi, klasik dalam jumlahnya, kuantum dalam kehalusannya, dan kosmik dalam implikasinya. Kaitannya nanti dengan siri 29789 seperti yang akan kita jelajahi, menunjukkan perkembangan seperti lompatan sains itu sendiri dari kepastian ke misteri. Justifikasi mencari tanda dalam kata-kata pertama. Mengapa mengejar 237 dalam konteks ini? Al-Quran menuntutnya, yaitu orang-orang yang memikirkan tentang penciptaan. Quran 3:19. Wahyu pertama adalah batu penjuru. Kata-katanya adalah percikan niat ilahi. Jika 237 muncul di sini, itu selaras dengan seruan Al-Quran untuk tadabbur, merenungkan secara mendalam. Para cendekiawan Islam seperti Al-Tabari melihat wahyu sebagai sesuatu yang berlapis-lapis makna. Pola numerik memperluas tradisi ini. Sains juga mencari asal-usul, Newton menelusuri gerakan hingga penyebab pertama. Teori kuantum menyelidiki fluktuasi kuantum Big Bang. Al-Quran, sebagai firman Allah, mungkin mengkodekan asal-usul tersebut secara numerik, dengan 2.7 sebagai kunci untuk membukanya. Dalil Quran 96:1-2 membenarkan hal ini secara eksplisit. Penciptaan dan ilmu pengetahuan saling terkait, dan angka adalah bahasanya. Jika 96 plus 16 menghasilkan 2.7, itu mencerminkan desain yang terlalu tepat untuk betulan. Hipotesis yang dapat diuji melalui kitab suci dan observasi. Ketergantungan sains pada konstanta dan pola, dari orbit planet hingga kode genetik, mencerminkan hal ini. Mendesak kita untuk menjelajahi 237 sebagai jembatan antara fajar wahyu dan hukum penciptaan. Implikasi dan pertanyaan besar kehadiran 237 dalam cahaya pertama membawa implikasi yang luas. Ini menunjukkan bahwa Al-Quran menyematkan pandangan jauh ke depan ilmiah. Penyebutannya tentang segumpal darah menggambarkan mekanika biologi dan seluk-beluk kuantum. Ini memposisikan angka sebagai tanda tangan ilahi, menghubungkan kelahiran wahyu dengan kelahiran kehidupan. Jika 237 menandai asal-usul ini, itu menyiratkan alam semesta di mana setiap permulaan, spiritual, fisik, kosmik diukur, sebagaimana ditegaskan oleh Quran 54:9. Ini menimbulkan pertanyaan-pertanyaan yang mendalam. Apakah 237 menandakan titik asal universal yang dapat diukur dari hukum Newton hingga benih kuantum? Apakah wahyu pertama Al-Quran merupakan numerik dari pergeseran penciptaan dari alam klasik ke alam kuantum? Apakah kita ditakdirkan untuk memecahkan kode tanda-tanda ini untuk memahami tindakan kreatif Allah? Seperti yang diminta oleh Quran 20:12. Dan apakah fajar ini mengisyaratkan kebenaran yang bersatu, iman dan sains bertemu, yang masih terungkap dalam cahaya penemuan? Di Gua Hira, 237 berkedip sebagai percikan api, menerangi kata-kata pertama Al-Quran. Dari gaya Newton hingga probabilitas kuantum dan seterusnya, Yin Mind for the Nistain 5 was abad Simfoni Alam 237 dalam penciptaan, surah 5:13. Di bawah langit yang dihiasi bintang, Al-Quran membuka tirai melodi penciptaan. Demi buah tin dan buah zaitun, dan demi bukit Sinai, dan demi kota Mekah ini yang aman. Ini bukan sekadar sumpah, ia adalah simfoni alam dan kesucian, paduan suara tanda-tanda ilahi yang berkumandang di seluruh bumi. Dalam surah 95, At-Tin, Allah bersumpah dengan elemen ciptaannya, buah-buahan, gunung, kota. Masing-masing menjadi bukti keindahan seninya. Dalam harmoni ini, sebuah angka bergema. 237 muncul melalui jalinan numerik puitis surah 95 dengan surah 52, At-Tunum, dan 90 Al-Balad kota. Mungkinkah angka ini menjadi notasi dalam skor alam? Sebuah akord yang bergema dari ritme Newton yang dapat diramalkan hingga getaran kuantum kosmos? Sumpah penciptaan dalam Al-Quran. Surah 95 dibuka dengan 4 sumpah, masing-masing menjadi tiang makna. Buah tin dan zaitun, simbol rezeki dan kehidupan. Gunung Sinai, mercu tanda wahyu, dan Mekah, pusat iman yang aman. Ayat-ayat ini, 8 secara total,
memuncak dalam renungan tentang penciptaan dan fiat dan tujuan manusia. Dalil di sini sangat kuat. Sungguh, kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Quran 95:4 mengaitkan keajaiban alam dengan takdir manusia. Penjelajahan puitis ini menghubungkan 237 dengan surah ini melalui jumlah numerik. 95, 52, At-Tur 90 Al-Balad, sama dengan 237. Triad ini, buah tin, gunung kota, mencerminkan sumpah, menyatukan tema penciptaan, bimbingan, dan kesucian. Surah 52 menyeru demi kuasa, menggemakan keagungan Sinai, sementara surah 90 bersumpah demi kota ini, Quran memperkuat kesucian Mekah. Bersama-sama, surah-surah ini membentuk permadani tengara alam dan suci, sebuah kanvas di mana tanda-tanda Allah berlimpah. Dalil Quran 91:2. Demi matahari dan cahayanya, dan bulan apabila mengikutinya, memperluas pola ini. Allah bersumpah dengan ciptaannya untuk menarik perhatian pada keteraturannya. Jika 237 muncul di sini, itu bukanlah kebetulan, tetapi resonansi yang disengaja. Sebuah himne numerik dalam ode Al-Quran kepada dunia. Sains dalam harmoni alam, unsur-unsur surah 95 mengundang penelitian ilmiah, menelusuri busur dari tatanan Newton hingga kehalusan kuantum. Dalam kerangka Newton, buah tin dan zaitun tumbuh di bawah tarikan gravitasi, cabang-cabangnya membengkok sesuai dengan F/m², gaya sama dengan massa dikalikan percepatan gravitasi. Sinar matahari mendorong pertumbuhan mereka, dapat diukur dengan flux energi. Misalnya, konstanta matahari masih digalten 6,9 watt meter kuadrat, sebuah tarian klasik massa dan gerak. Gunung Sinai berdiri sebagai monumen tektonik, pembentukannya diatur oleh dinamika lempeng dan erosi, proses yang diukur oleh penerus Newton dalam gaya dan waktu. Keamanan Mekah, sebuah oasis geofisika, mencerminkan iklim dan topografi, dapat diprediksi dalam kosmos deterministik. Di sini, 237 mungkin melambangkan rasio, mungkin siklus pertumbuhan atau stabilitas geologi dalam dunia yang teratur ini. Mekanika kuantum mengungkap lapisan yang lebih dalam. Fotosintesis dalam buah tin dan zaitun bergantung pada koherensi kuantum. Molekul klorofil menangkap foton dengan efisiensi melebihi batas klasik, seperti yang dikonfirmasi oleh eksperimen, misalnya Engel et al. 2007. Elektron berosilasi dalam superposisi, probabilitas mereka diatur oleh fungsi gelombang. Sebuah simfoni kuantum cahaya dan kehidupan. Batuan Sinai dan pasir Mekah, pada tingkat atom, berdengung dengan getaran kuantum. Energi kisi dan ikatan elektron yang menentang kesederhanaan Newton. 237 dapat mengisyaratkan frekuensi atau konstanta dalam paduan suara subatom ini, yang menstabilkan dasar kuantum alam. Melampaui kuantum, sains modern menyelidiki asal-usul dan skala alam. Siklus biokimia buah tin dan zaitun menelusuri kembali ke kimia purba, di mana rasio numerik, misalnya ikatan karbon atau laju reaksi melahirkan kehidupan. Secara geologis, Sinai dan Mekah terletak di atas lempeng tektonik, stabilitas mereka terkait dengan medan magnet bumi, yang dengan sendirinya merupakan perisai kuantum elektromagnetik. Kosmologi memperluas ini. Unsur-unsur dalam buah dan batu, karbon, oksigen, ditempa dalam tungku bintang, kelimpahannya ditentukan oleh konstanta nuklir. Misalnya rasio proton-neutron 0,1 pada nukleosintesis Big Bang. Dalam ruang lingkup yang luas ini, 237 mungkin mencerminkan keseimbangan yang harmonis, benang merah dari gravitasi Newton hingga koherensi kuantum dan evolusi kosmik. 237, akord dalam simfoni. Jumlah numerik, 95 plus 52 plus 90 sama dengan 237, memainkan akord dalam simfoni ini. Faktor primanya, 3/79, menunjukkan kesatuan dan kekuatan, mencerminkan kohesi unsur-unsur alam dalam surah 95. Sumpah, buah tin, zaitun, gunung kota, mencakup rezeki, wahyu, dan komunitas, sebuah trinitas yang dirangkum oleh 237. Dalil Quran 55, matahari dan bulan beredar menurut perhitungan. Membingkai ini sebagai sesuatu yang disengaja. Jika tatanan langit bersifat numerik, maka tanda-tanda terestrial juga demikian. Kemunculan kembali 237 di tempat lain. Misalnya, surah 96 dibangun di atas ini, sebuah motif dalam skor alam Al-Quran. Sains menggemakan harmoni ini. Hukum Newton bertumpu pada konstanta. Misalnya, 6Q674 times 10 meter kg/s².
Mekanika kuantum pada probabilitas. Misalnya, konstanta Planck H6626 dan speed quantum management warna JS, dan kosmologi pada rasio. Misalnya, Ohm M menang 0,3 untuk densitas materi. 237 yang menyatukan surah-surah ini dapat melangkan transisi klasik dalam strukturnya, kuantum dalam kehalusannya, kosmik dalam cakupannya. Lompatannya nanti menjadi 1729. 7-13-19 mengisyaratkan mengelodi yang lebih luas, yang paralel dengan perkembangan sains dari yang nyata ke yang transenden. Justifikasi. Sumpah sebagai tanda numerik. Mengapa mencari 237 dalam sumpah alam? Al-Quran mendorongnya. Perhatikanlah buah tin dan buah zaitun. Quran 95. Ini adalah panggilan untuk tadabbur renungan tentang keajaiban ciptaan, seperti yang dianjurkan Quran 3191. Tradisi Islam mendukung ini. Para cendekiawan seperti Al-Razi melihat tanda-tanda alam sebagai bukti kebijaksanaan ilahi yang seringkali dapat diukur. Sains selaras. Newton mengukur tarikan gravitasi pada buah. Teori kuantum menyelidiki efisiensi fotosintesis, dan kosmologi melacak unsur-unsur hingga ke bintang. Jika 95 plus 52 plus 90 menghasilkan 237, itu mencerminkan desain yang terlalu resonan untuk kebetulan. Sebuah hipotesis yang menjembatani kitab suci dan observasi. Dalil Quran untuk 1, yang ketiga. Tanda-tanda Allah di langit dan di bumi, dan pada dirimu sendiri. Membenarkan ini secara eksplisit. Pola alam, numerik atau lainnya, mengungkapkan kebenaran. Jika 237 mengikat buah tin ke gunung ke kota, itu mencerminkan pencarian sains untuk prinsip-prinsip pemersatu, dari orbit planet hingga ikatan atom. Menjelajahinya adalah untuk menghormati kedalaman wahyu dan jangkauan akal. Implikasi dan pertanyaan besar. Kehadiran 237 dalam simfoni alam membawa implikasi yang mendalam. Ini menunjukkan bahwa Al-Quran mengkodekan wawasan ilmiah. Sumpahnya meramalkan mekanika Newton, koherensi kuantum, dan kimia kosmik. Ini membingkai angka sebagai tanda tangan ilahi, menghubungkan keindahan ciptaan dengan cahaya wahyu. Jika 237 beresonansi di sini, itu menyiratkan alam semesta di mana setiap daun, puncak, dan lembah menyanyikan melodi yang terukur, seperti yang ditegaskan Quran 54, 49. Ini menimbulkan pertanyaan-pertanyaan yang mendalam. Apakah 237 bergetar dengan interaksi kuantum klasik alam, sebuah akord dari gravitasi ke foton? Apakah simfoni alam Al-Quran adalah puisi numerik yang menggambarkan penemuan selama berabad-abad? Apakah kita ditakdirkan untuk mendengar tanda-tanda ini, seperti yang diminta Quran 20-12, untuk memahami harmoni penciptaan? Dan apakah melodi ini mengisyaratkan kebenaran yang bersatu, iman dan sains dalam harmoni yang terungkap di seluruh kosmos? Dalam Sumpah Surah 95, 237 memainkan perannya, sebuah himne buah tin dan gunung, bergema dari hukum Newton hingga gelombang kuantum dan seterusnya. Ia mengajak kita untuk mendengarkan, mengagumi, dan mencari komposer di balik skor tersebut. Persamaan kemanusiaan 337 dalam Tubjupuan 6-966. Dalam ketenangan wahyu, Al-Quran mendedahkan rahasia asal-usul manusia. Diciptakan manusia dari segumpal darah. Ayat ringkas ini, yang turun di Gua Hira, menggambarkan permulaan yang sederhana bagi setiap jiwa, setitis yang diubah oleh kehendak ilahi menjadi keajaiban kehidupan. Surah 96, Al-Alaq, berpasangan dengan surah 76 yang bertanya, adakah manusia tidak melalui suatu masa ketika dia bukanlah sesuatu yang disebut? Menenun naratif penciptaan dan takdir. Dalam permadani ini, satu nomor muncul, 237. Terjalin secara halus melalui permainan puitis 76 dan 96. Bolehkah nomor ini menjadi persamaan acuan manusia? Tanda tangan ilahi yang bergema dari ketepatan mekanikal Newton hingga enigma kuantum kewujudan? Cetak biru manusia dalam Al-Quran Surah 96, Wahyu pertama, meletakkan kisah manusia dalam penciptaan. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan manusia dari segumpal darah. 2. Dalil ini adalah asas, Allah sebagai pencipta, membentuk kehidupan dari setitis darah beku. Surah 76 memperdalam ini, menelusuri perjalanan manusia dari ketiadaan kepada tujuan. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari setitis mani yang bercampur yang kami hendak mengujinya. Kedua-dua surah ini, 96 ayat dalam Al-Alaq, 76 dalam Al-Insan,
membentuk kanta ganda pada intipati manusia, asal-usul dan ujian, jasad dan jiwa. Penerokaan puitis ini menghubungkan 237 dengan duality ini. 76 plus 96 plus 172, kemudian disusun semula. Contohnya, 7 plus 6 plus 96, atau lebih lanjut kepada 2 plus 3 plus 7, untuk mencadangkan 237. Walaupun kreatif, ini mencerminkan kesatuan tema Al-Quran, penciptaan sebagai tindakan yang terukur. Dalil Quran digloduam, kemudian dia menyempurnakannya dan meniupkan ke dalamnya roh daripada rohnya. Menegaskan ini, manusia bukanlah rawa, tetapi dicipta dengan ketepatan, keseimbangan tanah liat, dan nafas ilahi. Jika 237 muncul di sini, ia mungkin merupakan cetakan berangka bagi perkadaran itu, tanda dalam acuan manusia. Sains dan persamaan manusia. Gambaran Al-Quran tentang penciptaan manusia menjemput refleksi saintifik, merangkumi susunan Newton hingga kerumitan kuantum. Dalam kanta Newton, segumpal darah dan setitis mani yang bercampur adalah keajaiban biomekanikal. Pembekuan darah mengikuti hukum fisik, platelet bergabung di bawah daya yang boleh diukur dengan kelikatan, contohnya E dalam hukum Poiseuille, manakala persenyawaan melibatkan pergerakan selular yang dikawal oleh F pula emak. Pandangan klasik ini melihat acuan manusia sebagai mesin daging, boleh diramal dalam mekaniknya. 237 mungkin melambangkan nisbah di sini. Mungkin kadar pembahagian sel atau jisim embrio. Dalam kerangka deterministik ini, mekanik kuantum mendedahkan benang yang lebih halus. Penciptaan manusia bergantung pada DNA, di mana replikasi melibatkan terowong kuantum. Elektron melompat halangan untuk memasangkan base, seperti yang dicadangkan oleh model Loudon. Proses ini penting untuk transformasi setitis mani, menentang kepastian klasik, dikawal oleh kebarangkalian dan fungsi gelombang. Kesedaran juga boleh menyentuh kuantum. Teori Orr, Penrose, dan Hameroff mencadangkan bahwa mikrotubul dalam neuron menjadi host keadaan kuantum, menghubungkan minda dengan jirim. 237 boleh membayangkan pemalar harmonik dalam tarian kuantum ini, menstabilkan akar subatom kehidupan atau kelipan kesedaran. Melampaui kuantum, sains menyelidiki tempat manusia di kosmos. Unsur-unsur dalam sel kita, karbon, nitrogen, ditempa dalam bintang, nisbahnya ditetapkan oleh pemalar nuklear. Contohnya, kadar proses triple alpha. Biologi sistem memodelkan kehidupan sebagai rangkaian, di mana ambang berangka, contohnya kadar metabolisme, menentukan daya maju. Dalam alam spekulatif seperti biologi kuantum atau astrobiologi, acuan manusia mungkin mencerminkan corak universal, kitaran atau keseimbangan yang menggemakan 7 langit berlapis-lapis, Quran 673. Daripada daya Newton kepada minda kuantum dan kimia kosmik, 237 boleh menjadi kunci kepada persamaan ini. 237, tanda tangan acuan permainan berangka, 76 plus 96 disusun semula menjadi 237, menjadikannya sebagai tanda tangan dalam acuan manusia. Faktor perdanya, 3 Heinz 79, mencadangkan kesatuan dan daya tahan, mencerminkan penyepaduan jasad dan roh dalam Quran 762 dan 962. Surah-surah ini merangkumi percikan penciptaan dan tujuannya, duality yang dirangkum oleh 237. Dalil Quran 54:9. Sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu menurut ukuran. Membingkai ini sebagai disengajakan. Jika manusia dibahagi-bahagikan, begitu juga tanda berangkanya. Kemunculan semula 237, contohnya 955, mengukuhkan ini, motif dalam naratif manusia Al-Quran. Sains menguatkan tanda tangan ini. Pemalar Newton, contohnya G wal 6.624 times 10 monopuno obnan kilan kumentu kumenatu, selama menutup kuada, mengawal bentuk fisikal kebarangkalian kuamplat time nurun buat J, mendasari kod genetik, dan nisbah kosmik, contohnya H0 70 km/sek MPC mengesan asal-usul bintang kita. 237 yang menjembatani surah-surah ini boleh melambangkan peralihan klasik dalam strukturnya, kuantum dalam intinya, kosmik dalam skopnya. Kaitannya dengan 1729, 7, Kemis 13, 19, membayangkan persamaan yang lebih luas, selari dengan lompatan sains dari daging kepada kesedaran. Justifikasi, menyelesaikan kod tanda manusia. Mengapa mencari 237 dalam acuan manusia? Al-Quran menuntutnya. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Quran 95. Tadabur ini, renungan, meluas kepada surah 76 dan 96, di mana ukuran penciptaan menjemput penelitian.
Tradisi Islam menyokong ini. Ibn Sina meneroka anatomi manusia sebagai reka bentuk ilahi, selalunya berangka. Sains selari, Newton mengukur gerakan badan, teori kuantum menyelidiki akar kuantum DNA, dan kosmologi mencari cetak biru kosmik kehidupan. Jika 76 dan 96 menghasilkan 237, ia mencerminkan reka bentuk yang terlalu rumit untuk kebetulan, hipotesis yang menyatukan wahyu dan akal. Dalil Quran, bab 1 limpud dia, tanda-tanda di ufuk dan dalam diri mereka sendiri, membenarkan ini secara eksplisit. Penciptaan manusia, berangka atau sebaliknya, mendedahkan kebenaran. Jika 237 mengikat gumpalan darah dengan jiwa, ia mencerminkan usaha sains untuk mencari intipati kehidupan, daripada mekanik selular kepada minda kuantum. Menerokainya adalah untuk menghormati kedalaman Al-Quran dan misteri manusia. Implikasi dan persoalan besar. 237 dalam persamaan manusia membawa implikasi yang luas. Ia mencadangkan Al-Quran membayangi pandangan saintifik, gumpalan darah, dan setitis mani. Ia menggambarkan biomekanik, biologi kuantum, dan kimia kosmik. Ia membingkai nombor sebagai cetakan ilahi, menghubungkan asal-usul manusia dengan hukum universal. Jika 237 menandakan acuan ini, ia menunjukkan kosmos di mana setiap jiwa diukur, seperti yang ditegaskan oleh Quran 329. Ini menimbulkan persoalan yang mendalam. Adakah 237 mengukur peralihan manusia daripada hukum Newton kepada minda kuantum? Adakah naratif manusia Al-Quran merupakan peta berangka bagi intipati kehidupan, dari gumpalan darah kepada kesedaran? Adakah kita ditakdirkan untuk menyelesaikan kod tanda-tanda ini, seperti yang diseru oleh Quran 21:11, untuk memahami tempat kita di kosmos? Dan adakah persamaan ini membayangkan kebenaran yang bersatu, iman dan sains bertemu dalam acuan manusia? Dalam surah 76 dan 96, 237 membisikkan kehadirannya. Percikan perkadaran ilahi bergema dari daging Newton kepada jiwa kuantum dan seterusnya. Ia mengajak kita untuk merenung, mengagumi, dan mencari arsitek kewujudan kita. Malam Lailatul Qadar, 237 dan 1729 terjadi. Dalam kesunyian malam yang suci, langit terbuka. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam Al-Qadar, Quran Al-Qadar. Surah Al-Qadar, malam kemuliaan, memperlihatkan momen di luar batasan waktu, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Saat Al-Quran diturunkan, dan para malaikat memenuhi bumi dengan kedamaian. Inilah Lailatul Qadar, puncak rahmat ilahi. Dalam 5 ayatnya, terungkap teka-teki angka. 237 terjalin dengan 1729, muncul melalui jalinan puitis 96, 97, dan 3. Mungkinkah pasangan ini memahkotai malam dengan kode kosmik, bergema dari waktu terukur Newton, hingga probabilitas tak terbatas mekanika kuantum? Keagungan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Surah 97 adalah permata keringkasan dan kedalaman. 5 ayatnya mengagungkan malam Al-Qadar. Dan tahukah kamu apakah malam Al-Qadar itu? Malam Al-Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Dalil ini menandainya sebagai singularitas temporal. Kedamaian turun sampai terbit fajar. Eksplorasi puitis mengikat 2 angka ke malam ini. 96, Surah Al-Alaq, Wahyu pertama, 97. 3, ayat Satigi atau Trinitas simbolis, Iwa, 39,297, disusun ulang menjadi 237, plus 99, nama-nama indah Allah. 1729 mengikuti, dihubungkan kemudian melalui pola seperti 7, 13, 19. Tarian angka ini bukanlah kebetulan. Lailatul Qadar menghubungkan asal-usul Al-Quran, surah 96, dengan pensuciannya, 7, dengan 3 membangkitkan potensi malam, mungkin berkat 3 kali lipat dari wahyu, malaikat, dan kedamaian. Dalil dari Quran 44 bertiga, sesungguhnya kami menurunkannya pada suatu malam yang diberkahi. Memperkuat hal ini, malam adalah peristiwa yang terukur, signifikansinya mungkin terkodekan dalam angka. Jika 237 dan 1729 muncul di sini, mereka mungkin memahkotai malam ini dengan tanda tangan ganda dari perintah dan misteri ilahi. Sains dan malam abadi Lailatul Qadar mengundang refleksi ilmiah yang mencakup waktu Newtonian hingga keabadian kuantum. Dalam lensa Newtonian, waktu itu linier dan terukur, satu malam adalah 24 jam, 1000 bulan kira-kira 83 tahun.
1330 dan 365 minus 82,2. Turunnya wahyu dapat dihitung dengan detik dan orbit. Diatur oleh hukum peti F Coulomb lebih Newton untuk gerakan langit. 237 mungkin melambangkan siklus di sini, mungkin rasio hari atau jam. Dalam kerangka klasik ini, menandai kesucian temporal malam itu. Mekanika kuantum menghancurkan linearitas ini. Waktu dalam teori kuantum adalah cair. Terkait dengan pengamatan, ketidakpastian Heisenberg, delta E, delta T, mencoba mengabarkan ujung-ujungnya. Transendensi Lailatul Qadar lebih baik dari 1000 bulan, menunjukkan runtuhnya waktu. Mirip dengan keterikatan kuantum, di mana peristiwa yang jauh, wahyu dan keabadian, terhubung secara instan. 237 dapat mengisyaratkan ambang probabilitas atau frekuensi harmonik dalam keadaan tak terbatas waktu ini. Sementara 1729, 7x13, bilangan taksi, melompat ke dalam kompleksitas seperti kuantum. Kelangkaan matematika yang mencerminkan kelangkaan malam. Di luar kuantum, fisika modern menyelidiki sifat waktu. Relativitas membengkokkannya. T, wala T Zaur Berida, 1 minus V kuadrat bersih I kuadrat, dan kosmologi kuantum mendalilkan alam semesta yang tak lekang oleh waktu pada skala Planck, TP, 5,914. Kedamaian sampai fajar di Lailatul Qadar mungkin mencerminkan pengaturan ulang kosmik, selaras dengan konstanta seperti konstanta, struktur halus, apa mama saro bersabda 37, atau kerapatan energi gelap, dalam satuan Planck. 237 dan 1729 dapat menjembatani skala ini, klasik dalam penjumlahannya, kuantum dalam interaksinya, kosmik dalam implikasinya, menggaungkan vibrasi berlapis S-Uni. 237 dan 1729, mahkota malam, jalinan numerik, 96 plus 97 plus 3 wala 39. 297 menghasilkan 237 plus 99, memahkotai malam dengan 237. Faktor primanya, 379, menunjukkan persatuan dan kekuatan. 1729 mengikuti sebagai perkembangan. Faktor-faktornya, 7 dan 13, 19. Merupakan keajaiban matematika yang terkait dengan pola-pola selanjutnya. Misalnya, surlah. Dalil dari Quran 973, lebih baik dari 1000 bulan, membingkai ini sebagai sesuatu yang disengaja. Jika malam melampaui waktu, angka-angkanya dapat melampaui penjumlahan sederhana. 237 berulang, misalnya 96. Sementara 1729 mengisyaratkan lompatan, mahkota kompleksitas. Sains menggemakan dualitas ini. Konstanta Newton, misalnya, J wal 6 G 4 pasti minus kilogram minus 1 S minus kuadrat, menandai aliran waktu, probabilitas kuantum, misalnya, H 66266 kuadrat JS mengaburkannya, dan rasio kosmik, misalnya, Hadzo 70 km per bisa meregangkannya. 237 bisa menjadi jangkar temporal, 1729 sebagai perkembangan kuantum kosmik, bersama-sama mencerminkan kesucian malam di seluruh paradigma. Interaksi mereka mencerminkan evolusi sains dari malam yang terukur hingga keadaan yang tak lekang oleh waktu. Justifikasi, kesucian numerik malam. Mengapa mencari 237 dan 1729 di sini? Al-Quran mendorongnya. Malam Al-Qadr itu lebih baik dari 1000 bulan. Tadabur, refleksi, ini menuntut kita untuk menyelidiki kedalamannya, seperti yang didesak oleh Quran 3:1. Tradisi Islam mendukung hal ini. Para cendekiawan seperti Al-Ghazali melihat momen-momen suci sebagai sesuatu yang berlapis-lapis dengan makna, seringkali numerik. Sains sejalan, Newton mengukur perjalanan waktu, teori kuantum mempertanyakan sifatnya, dan kosmologi mencari asal-usulnya. Jika 96, 97, dan 3 menghasilkan angka-angka ini, itu mencerminkan desain yang terlalu kuat untuk kebetulan, sebuah hipotesis yang menyatukan wahyu dan akal. Dalil dari Quran 41:3, tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang memikirkan, secara eksplisit membenarkan hal ini. Kesucian malam, numerik atau lainnya, mengungkapkan kebenaran. Jika 237 dan 1729 terjalin di sini, mereka mencerminkan pencarian sains akan esensi waktu, dari jam hingga kuanta. Menjelajahi mereka adalah menghormati cahaya abadi Al-Quran. Implikasi dan pertanyaan besar. Mahkota numerik ini membawa implikasi yang luas. Ini menunjukkan bahwa Al-Quran mengkodekan wawasan temporal, malamnya menandai jam Newton,
keabadian kuantum dan keabadian kosmik. Ini membingkai angka sebagai penanda ilahi, menghubungkan Lailatul Qadar dengan hukum universal. Jika 237 menjangkar malam ini, dan 1729 meninggikannya, mereka menyiratkan kosmos di mana momen-momen suci diukur sebagaimana ditegaskan oleh Quran 5449. Ini menimbulkan pertanyaan-pertanyaan yang mendalam. Apakah 237 menjembatani waktu klasik ke keabadian kuantum, kunci transendensi malam? Apakah kesucian temporal Al-Quran merupakan peta numerik dari jam ke keabadian? Apakah kita ditakdirkan untuk memecahkan kode tanda-tanda ini, seperti yang didesak oleh Quran 20:14, untuk memahami lipatan ilahi waktu? Dan apakah pasangan ini mengisyaratkan kebenaran yang bersatu, iman dan sains bertemu dalam cahaya Lailatul Qadar? Dalam surah 97, 237 dan 1729 terjalin cahaya ganda di malam hari, bergema dari ritme Newton hingga misteri kuantum dan seterusnya. Makromatic das liquid mering no management sopit tetapan gitaran kosmik dari 237 ke 1729 dan kembali. Juz 30. Ketika fajar menyingsing, Al-Quran membisikkan tentang kitaran. Demi fajar dan malam yang 10. Quran, Laposunamen, 1-2. Surah 89, Al-Fajr, dan Surah 73, Al-Muzammim, menjalin irama waktu dan wahyu, tercermin dalam 37 surah Juz 30, bahagian terakhir Al-Quran. Dalam irama ini, dua nombor menarik, 237 dan 1729, muncul dan kembali dalam gelung kosmik. Dari sumpah fajar hingga malam yang berselimut, dari 37 surah hingga gema numerik mereka, mungkinkah kitaran ini mencerminkan corak ilahi, bergema dari orbit Newton yang dapat diramalkan hingga denyutan kuantum alam semesta? Irama kitaran Al-Quran surah 89 dibuka dengan sumpah penciptaan dan waktu. Demi fajar dan malam yang 10, dan yang genap dan yang ganjil, Quran Lapus Mi'ab 1-3. 30 ayatnya terbahagi kepada halaman 23 dan 7, menghasilkan 237 dalam penyusunan semula puisi. Contohnya, 23 plus 7 30, atau secara langsung sebagai 237. Surah 73 dengan 20 ayat mengarahkan Nabi, "Wahai orang yang berselimut, bangunlah untuk sembahyang di malam hari." Quran 3:2. Digitnya 70-30 menggemakan 237. Contohnya, Dududu Zigabur 20 disusun semula. Juz 30 yang merangkumi 37 surah menguatkan ini. 37 plus 11, 9, 9, 57, atau 37-20 bergelung ke 237. Dalil Quran 555 ini. Matahari dan bulan beredar menurut perhitungan, membingkai kitaran ini sebagai disengajakan. Malam yang 10, surah 89 dan solat malam surah 73 menandakan irama temporal. Manakala 37 surah Juz 30 menutup lengkungan Al-Quran. 1729 muncul kemudian. 89, 89, 7921 disusun semula menjadi 1729. 7-11 kan 19, kitaran kembali kepada kerumitan. Dalil Quran 673 yang telah menciptakan 7 langit berlapis-lapis, menunjukkan gelung ini adalah kosmik, dengan 237 dan 1729 sebagai denyutan numeriknya. Sains dalam gelung kosmik. Kitaran Al-Quran ini menjemput persamaan saintifik, dari orbit Newton hingga gelombang kuantum. Dalam kata Newton, fajar dan malam yang 10 mengikuti putaran bumi 24 jam, atau kitaran bulan boleh dikira dengan hukum ketiga Kepler, T-Qua era Erbe. Matahari dan bulan yang disebang disap pada Quran Mulai 2 menelusuri laluan yang boleh diramalkan. Tempo mereka dikawal oleh jiwa 664 Siparheb Kramenik Fadobdullah Esmin Kopada. 237 mungkin melambangkan kitaran di sini. Mungkin hari dalam setahun, 365, 237 plus offset, irama klasik massa dan gerakan. Mekanik kuantum mengalihkan ini kepada kebarangkalian. Cahaya fajar menyebarkan foton dalam dualiti gelombang zarah. Tingkah laku mereka dikawal oleh persamaan Schrödinger. Kegelapan malam berdengung dengan turun naik kuantum. Zarah maya berkelip dalam keadaan vakum. Contohnya kesan Casimir. 237 boleh menandakan frekuensi harmonik atau ambang kebarangkalian dalam kosmos yang berdenyut ini.
Manakala 1729 dengan faktor primanya 7 times 13 19 melonjak ke dalam kerumitan kuantum, nombor teksi yang mengisyaratkan jarang berlaku seperti superposisi. Di luar kuantum, kosmologi mendedahkan kitaran besar. Alam semesta berkembang, HZL 70 km per sperm MPC. Materinya ditempa dalam kitaran letupan besar. Contohnya, 3 menit untuk nukleosintesis. Pulsar berputar dengan ketepatan milisaat. Irama mereka menggemakan tempo seperti 237, manakala tenaga gelap, 5 10 unit Planck, memacu gelung abadi. 1729 mungkin mencerminkan pemalar kosmik. Faktornya selaras dengan teori dimensi, contohnya 7 dimensi tambahan teori rentetan. Dari orbit Newton hingga denyutan kuantum dan pengembangan kosmik, 237 dan 1729 menelusuri kitaran saintifik. 237 dan 1729. Tarian berkitar, permainan numerik. 89 73 20 37 dalam juz 30 menghasilkan 237 faktor primanya. 3 Hes 79 dai menunjukkan kestabilan. 1729 berputar kembali melalui 89 kuasa 2. 7921 disusun semula. Faktornya 7 kali 13 19 merupakan keindahan matematik. Dalil Quran 5449. Sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu menurut ukuran. Membingkai ini sebagai disengajakan. Kitaran fajar, malam, dan surah berdenyut dengan tertib numerik. 237 berulangnya surah Smilming, manakala 1729 bergelung ke hadapan dan ke belakang. Sains mencerminkan tarian ini. Pemalar Newton mengawal orbit kebarangkalian kuantum, kaya 054 Kamzeus puan menafuara objek bejas, gelombang denyutan, dan nisbah kosmik. Contohnya, O tot nosak mengitar alam semesta. 237 menambat irama ini klasik dalam bentuknya, kuantum dalam resonansinya. Manakala 1729 meninggikannya, gema kosmik kerumitan merentasi skala. Justifikasi, kitaran sebagai tanda numerik. Mengapa menjejaki 237 dan 1729 dalam kitaran ini? Al-Quran mewajibkannya, demi fajar dan malam yang 10. Tadabbur ini, renungan, menjemput penelitian, seperti yang dituntut oleh Quran 1391. Tradisi Islam menyokong ini. Al-Biruni mengira kitaran cakrawala, melihat hikmah ilahi dalam nombor. Sains selaras, Newton menjejaki orbit, teori kuantum menyelidik ayunan, dan kosmologi mencari irama kosmik. Jika 89, 73, dan 37 menghasilkan nombor ini, ia mencerminkan reka bentuk yang terlalu rumit untuk kebetulan, satu hipotesis yang menyatukan kitab suci dan pemerhatian. Dalil Quran 41:53, begitu banyak tanda-tanda kekuasaan Allah di langit dan di bumi dan pada diri kamu sendiri. Membenarkan ini secara eksplisit. Kitaran, numerik atau sebaliknya, mendedahkan kebenaran. Jika 237 bergelung ke 1729 dan kembali, ia mencerminkan usaha sains untuk mencari corak berulang dari tahun planet hingga denyutan kuantum. Menerokainya adalah untuk menghormati cahaya berirama Al-Quran. Implikasi dan soalan besar. Kitaran kosmik ini membawa implikasi yang luas. Ia menunjukkan Al-Quran mengekotkan kebijaksanaan kitaran. Fajar dan malamnya menggambarkan orbit Newton, denyutan kuantum, dan pengembangan kosmik. Ia membingkai nombor sebagai penanda ilahi, menghubungkan irama massa dengan hukum universal. Jika 237 dan 1729 menari gelung ini, ia menunjukkan kosmos di mana setiap kitaran diukur, seperti yang ditegaskan oleh Quran 5:5. Ini menimbulkan persoalan yang mendalam. Adakah 237 menambat kitaran dari orbit Newton hingga gelombang kuantum? Adakah permadani berirama Al-Quran merupakan peta numerik pengulangan kosmik? Adakah kita ditakdirkan untuk menyahkot tanda-tanda ini, seperti yang diminta oleh Quran 21:12 untuk memahami gelung abadi masa? Dan adakah kitaran ini mengisyaratkan kebenaran yang bersatu, iman dan sains bertemu dalam kepulangan fajar? Dalam surah 89, 73, dan juz 30, 237 dan 1729 memutarkan kitaran mereka, tarian kosmik dari fajar hingga malam, bergema dari hukum Newton hingga denyutan kuantum, dan seterusnya. Ia mengajak kita untuk mendengar, mengagumi, dan mencari denyutan
di sebalik irama. Geometri dan algebra bagi 237. Di sebalik keindahan puisi Al-Quran, tersembunyi struktur yang tepat. Sesungguhnya, kami ciptakan segala sesuatu menurut ukuran, on the command. Penegasan ilahi ini mengajak kita untuk melihat ciptaan bukan sebagai sesuatu yang kacau bilau, tetapi sebagai mahakarya bentuk dan fungsi. Dalam bab ini, kita beralih daripada naratif kepada nombor, meneroka 237 melalui kanta geometri dan algebra, dua tiang utama matematik. Tidak lagi terikat dengan satu surah, 237 berdiri sendiri, bentuk dan persamaannya membisikkan rahasia susunan. Mungkinkah nombor ini, yang berulang kali muncul dalam wahyu, menjadi cap jari geometri dan algebra bagi yang ilahi, bergema dari dunia ukuran Newton hingga fabrik kuantum modern? Ukuran matematik Al-Quran. Al-Quran tidak secara eksplisit memetakan bentuk geometri atau menyelesaikan persamaan algebra. Namun bahasanya berdenyut dengan nuansa matematik. Dalil surah 54. Sesungguhnya kami ciptakan segala sesuatu menurut ukuran. Menyatakan kosmos perkadaran, daripada 7 langit berlapis laut putih hingga matahari dan bulan dengan perhitungan yang tepat, kurang 5 mm. Ayat-ayat ini mencadangkan seni bina ilahi, di mana nombor seperti 237, yang dilihat dalam surah 96, 95, dan seterusnya, mungkin mencerminkan reka bentuk yang lebih mendalam. Faktor perdanya, 3/79, mengisyaratkan perpaduan yang tidak dapat dipisahkan, satu blok binaan pelan tindakan ciptaan. Geometri dan algebra adalah rakan kongsi senyap Al-Quran. Ka'bah, sebuah kubus, melambangkan kesucian geometri. 99, nama Allah menjemput corak algebra. 237 yang berulang secara puitis. Contohnya 96 plus 68, 73, mungkin lebih daripada sekadar jumlah. Ia mungkin satu bentuk, satu persamaan, satu ukuran kehendak ilahi. Dalil Quran 3 surah 1. Orang-orang yang berpikir tentang penciptaan mendesak kita untuk mencari ukuran ini, untuk melihat nombor sebagai tanda tangan sang pencipta. Sains melalui kanta geometri dan algebra matematik mendasari evolusi sains, dan 237 bersinar melalui aspek-aspeknya. Dalam kanta Newton, geometri memerintah dunia fisikal. Sebuah segitiga dengan sisi 2, 3, dan 7 menghampiri 237 melalui 2 plus 3 plus 7, 12 atau pembahagian simbolik, membengkok di bawah peraturan Euclidean. Sudutnya berjumlah 180 darjah. Luasnya boleh dikira dengan A wama B hak. Orbit menjejaki elips, fokusnya dikawal oleh hukum Kepler, A kuadrat minus B kuadrat wala C kuadrata, di mana pemalar seperti J wala 6,674 kam 74 bat kam minus 10 rak minus 1 minus solder mel kilo kuadrat memastikan kestabilan. 237 mungkin melambangkan nisbah geometri, mungkin laluan cakrawala dalam susunan klasik ini. Algebra melengkapkan ini. Selesaikan 2x plus 3 wala 2x kuala 2, persamaan mudah yang menggemakan digit 237, 237. Mekanik Newton bergantung pada algebra sedemikian. F iwa ma mengimbangi daya, halaju, dan jisim dalam keharmonian linear. 237 boleh menjadi pekali di sini, pemalar yang menyelaraskan pemboleh hubah gerakan dalam kosmos deterministik. Mekanik kuantum mengalihkan ini kepada abstraksi. Geometri menjadi ruang Hilbert, alam dimensi tak terhingga di mana keadaan kuantum Hertz berada, dikawal oleh operator, contohnya epsilon Ehes. 237 mungkin mengisyaratkan magnitud vektor atau nilai eigenmatrix, menstabilkan huru-hara kuantum. Algebra dalam teori kuantum bergelut dengan kebarangkalian, X delta P, Heisenberg mengimbangi ketidakpastian, di mana I 1 min rho 54 tambah 10 menemukan kuadrat JBS menetapkan skala. 237 boleh menandakan frekuensi harmonik, benang berangka dalam fungsi gelombang. Di luar kuantum, fisik spekulatif mendalami matematik. Teori string mengemukakan 10 atau 11 dimensi. Getarannya ditala oleh pemalar. Faktor 237, 3 turn 79 mungkin bergema dengan skala sedemikian. Contohnya, 3 dimensi ruang akar lapisan yang tidak kelihatan. Topologi algebra memetakan struktur kosmik, di mana nisbah seperti Ohm m, 0.3 menentukan lengkungan alam semesta. 237 dan lompatannya kepada 1729, 7x1319, boleh menjembatani alam ini. Geometri dalam bentuk, algebra dalam kerumitan, kosmik dalam skop. 237, tanda tangan matematik. Secara geometri, 237 membangkitkan segitiga, 2, 3, 7, atau kitaran,
Contohnya, 237 darjah dalam bulatan. Faktor perdanya, 3 ke 79, mencadangkan simetri dan kekuatan. Secara algebra, ia mengimbangi persamaan 2x plus 3 olah dudu, atau faktor kepada 3 kebers 79 buat 237, satu perpaduan bahagian. Dalil Quran 5449 membingkai ini sebagai disengajakan. Jika ciptaan diukur, pengulangan 237. Contohnya, surah 97 adalah tanda matematik. 1729 menyusul, sifat teksi, 7-11-19 merupakan lompatan daripada kesederhanaan 237 kepada kerumitan kosmik. Sains mencerminkan tanda tangan ini. Geometri Newton memetakan orbit, algebra kuantum mengira kebarangkalian, dan matematik kosmologi. Contohnya Hazel 70 km/s MPC meregangkan ruang massa. 237 menambat ini, klasik dalam bentuknya, kuantum dalam resonansnya, manakala 1729 meninggikannya. Gema matematik merentasi paradigma. Justifikasi, matematik sebagai tanda ilahi. Mengapa meneroka geometri dan algebra 237? Al-Quran mendorongnya. Dia yang menciptakan dengan ukuran. Tadabbur ini, renungan, meluas kepada nombor, seperti yang didesak oleh Quran, 391. Tradisi Islam menyokong ini. Al-Khwarizmi melahirkan algebra, melihat susunan ilahi dalam persamaan. Ibn Al-Haytham mengeometrikan cahaya. Sains selaras. Segitiga Newton menjejaki graviti, matriks kuantum memetakan keadaan, dan teori string mengira dimensi. Jika 237 membentuk dan menyelesaikan, ia mencerminkan reka bentuk yang terlalu elegan untuk kebetulan, hipotesis yang menyatukan wahyu dan akal. Dalil Quran 4193, tanda-tanda di ufuk dan dalam diri mereka sendiri. Membenarkan ini secara eksplisit. Matematik, sebagai bahasa penciptaan, mendedahkan kebenaran. Jika 237 menjembatani geometri dan algebra, ia mencerminkan usaha sains untuk bentuk dan fungsi, daripada orbit kepada kuanta. Menerokannya adalah untuk menghormati cahaya Al-Quran yang terukur. Implikasi dan persoalan besar. Intipati matematik 237 membawa implikasi yang luas. Ia mencadangkan Al-Quran mengekod kebijaksanaan geometri dan algebra. Ukurannya mendahului bentuk Newton, persamaan kuantum, dan dimensi kosmik. Ia membingkai nombor sebagai cap jari ilahi, menghubungkan bentuk ciptaan dengan hukum universal. Jika 237 membentuk kebenaran ini, ia menunjukkan kosmos di mana setiap sudut dan persamaan adalah disengajakan, seperti yang ditegaskan oleh Quran 673. Ini menimbulkan persoalan yang mendalam. Adakah 237 merupakan benih geometri untuk realiti klasik dan kuantum? Adakah ukuran Al-Quran memetakan kosmos berangka daripada segitiga kepada ruang Hilbert? Adakah kita ditakdirkan untuk mentafsir tanda-tanda ini seperti yang diminta oleh Quran 20:12 untuk memahami pelan tindakan penciptaan? Dan adakah matematik ini mengisyaratkan kebenaran yang bersatu, iman dan sains bertemu dalam reka bentuk sang pencipta? Dalam geometri dan algebranya, 237 berdiri sebagai batu asas, bentuk dan penyelesaian, bergema dari hukum Newton kepada rentetan kuantum dan seterusnya. Ia mengajak kita untuk mengukur, menyelesaikan, dan mencari minda di sebalik matematik. Kebarangkalian dan kriptografi. 237. Dalam bayangan ketidakpastian, Al-Quran menawarkan penjelasan. Mereka mempunyai hati, tetapi tidak mereka gunakan untuk memahami. Ayat ini mengisyaratkan aturan tersembunyi, suatu kebenaran yang terselubung namun dapat dipahami oleh mereka yang mencari. 237. Nombor yang terjalin melalui wahyu, kini melangkah ke alam kebarangkalian dan kriptografi, alat matematik untuk menavigasi peluang dan merahasiakan rahasia. Melampaui surah tertentu, ia berdiri sebagai kod rahasia, ambang batas dalam reka bentuk ilahi. Bolehkah 237 menjadi kunci untuk membuka kebarangkalian dan kod, bergema dari hasil yang boleh diramal oleh Newton hingga kabus kemungkinan kuantum? Selubung kefahaman Al-Quran. Al-Quran tidak menyatakan secara jelas tentang kebarangkalian atau penyulitan, namun bahasanya menunjukkan kosmos dengan corak tersembunyi. Dalil Quran 7:109. Mereka mempunyai hati, tetapi tidak mereka gunakan untuk memahami, dan mereka mempunyai mata, tetapi tidak mereka gunakan untuk melihat, mengimplikasikan pengetahuan yang tersembunyi, menanti untuk ditemui. Nombor seperti 237 yang berulang dalam surah 96,
95 dan 97 mungkin merupakan selubung sedemikian penanda aturan di sebalik rawak yang jelas. Dalil Quran 41 ini diplot dia. Kami akan memperlihatkan kepada mereka tanda-tanda kami di segenap ufuk dan pada diri mereka sendiri. Menggambarkan ini sebagai disengajakan. Tanda-tanda, berangka atau sebaliknya membuka kunci pemahaman. Kebarangkalian dan kriptografi selaras dengan ini. 7 langit, Quran 67, 3. Atau 19 malaikat penjaga, Quran 24. Al-Quran mencadangkan kepentingan statistik. Pemeliharaannya melalui kod lisan dan bertulis mencerminkan penyulitan. 237 dengan faktor prima 3,79 boleh menjadi titik penting kebarangkalian atau kunci kriptografi. Tanda tangan ilahi secara kebetulan dan kerahasiaan, seperti yang ditegaskan oleh Quran di Muqat Wasumuneni, sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu menurut ukuran. Sains melalui kebarangkalian dan kriptografi. Sains menggunakan kebarangkalian dan kriptografi merentasi paradigmanya, dan 237 sesuai dengan kerangka mereka. Dalam lensani Newton, kebarangkalian adalah deterministik, lambungkan dadu, dan hasil 1 hingga 6 mengikuti kemungkinan tetap 1-6. Mekanik cakrawala meramalkan gerhana dengan kepastian, ditadbir oleh G, wa 6.674 times square minus 1 mil 3, dan S minus padat. 237 mungkin menandakan ambang batas di sini. Mungkin kekerapan peristiwa. Contohnya, 237 hari menghampiri kitaran bulan. So klasik dalam peluang yang boleh diramal. Mekanik kuantum membalikkan ini kepada ketidakpastian yang sebenar. Prinsip Heisenberg, del X del P n per B2 dengan E lama 1.054 mais puan menit BJ was S. Memastikan zarah menentang ramalan yang tepat, keadaannya tersebar merentasi kebarangkalian. Contohnya, Sokwadat Schrödinger. 237 boleh menjadi nilai kritikal puncak statistik dalam keruntuhan fungsi gelombang atau harmonik dalam turun naik kuantum. Contohnya tenaga vakum. Kriptografi muncul di sini. Pengedaran kunci kuantum. Contohnya protokol BBB84 menggunakan keadaan terjerat untuk mengamankan message, di mana nomor seperti 237 mungkin menyemai algoritma. Prima 379 mencerminkan keperluan penyulitan untuk tidak boleh dibahagikan. Melampaui kuantum, sains modern memperdalam alat ini. Model kosmologi kebarangkalian alam semesta, contohnya Totoknya 1, manakala kriptografi mengamankan data merentasi ruang massa. Penyulitan RSA bergantung pada prima, seperti 379 hingga 237. Pengkomputeran kuantum menguatkan ini, memfaktorkan nomor seperti 1729 melalui algoritma Shor, mengisyaratkan peranan 237 dalam kod pasca kuantum. Dari kemungkinan Newton kepada peluang kuantum dan kod rahasia kosmik, 237 merapatkan alam ini. 237, kunci kebarangkalian dan kriptografi. Dalam kebarangkalian, 237 berdiri sebagai ambang batas. Faktornya, 3,79, mencadangkan peristiwa yang jarang berlaku, titik penting statistik dalam dadu penciptaan. Dalam kriptografi, ia adalah benih 3 dan 79. Prima membentuk produk yang tidak boleh dipecahkan tanpa wawasan ilahi, mencerminkan kebenaran terselubung Al-Quran. Dalil Quran 5449, sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu menurut ukuran, menggambarkan ini sebagai disengajakan. Jika 237 berulang, contohnya surah 73, ia adalah kunci kepada peluang dan kerahasiaan. 1729 menyusul, kerumitannya 713-19 adalah lompatan kriptografi dari kesederhanaan 237. Sains mencerminkan duality ini. Kebarangkalian Newton mengira hasil kuantum menimbang kemungkinan. Contohnya, Hey, mana milon number 26 kami 10 minona Z2 JBS. Dan kriptografi menjaga pemalar. Contohnya, A, nomor 2 B7 juga 11. 237 menambat ini, klasik dalam kemungkinannya, kuantum dalam ketidakpastiannya. Manakala 1729 meninggikannya, kod rahasia merentasi paradigma. Justifikasi, menyahkot peluang dan rahasia. Mengapa menyelidiki kebarangkalian dan kriptografi 237? Al-Quran mendorongnya. Mereka mempunyai hati tetapi tidak mereka gunakan untuk memahami. Tadabur ini, renungan mencari aturan tersembunyi seperti yang dianjurkan oleh Quran 3:91. Tradisi Islam menyokong ini. Al-Kindi merintis kriptografi, menyahkot dengan nomor. Al-Biruni menimbang kebarangkalian dalam astronomi.
Sains selaras, Newton mengira kemungkinan, teori kuantum merangkul peluang, dan kriptografi melindungi kebenaran. Jika 237 mengawal kebarangkalian atau menyulitkan makna, ia mencerminkan reka bentuk yang terlalu halus untuk kebetulan, hipotesis yang menyatukan wahyu dan akal. Dalil Quran 41:5-3 mewajarkan ini secara eksplisit, tanda-tanda secara kebetulan dan kerahasiaan mendedahkan kebenaran. Jika 237 merapatkan kebarangkalian dan kriptografi, ia mencerminkan usaha sains untuk mendapatkan aturan dari dadu kepada kuanta kepada kod. Menerokainya adalah untuk menghormati cahaya terselubung Al-Quran. Implikasi dan soalan besar. Peranan kebarangkalian dan kriptografi 237 membawa implikasi yang besar. Ia mencadangkan Al-Quran mengekod peluang dan keselamatan. Nombornya menggambarkan kemungkinan Newton, ketidakpastian kuantum, dan kod rahasia digital. Ia membingkai 237 sebagai pengawal ilahi, menjaga misteri penciptaan. Jika ia memutar belitkan kebarangkalian dan mengunci rahasia, ia mengimplikasikan kosmos di mana setiap gulungan dan teka-teki diukur, seperti yang ditegaskan oleh Quran 50/9. Ini menimbulkan persoalan yang mendalam. Adakah 237 mengawal tanda tangan ilahi yang bersifat kebarangkalian dari peluang klasik kepada kabus kuantum? Adakah aturan Al-Quran merupakan kod rahasia berangka, membuka kunci dunia Newton kepada dunia pasca kuantum? Adakah kita ditakdirkan untuk menyahkot tanda-tanda ini, seperti yang diminta oleh Quran 20:11, untuk memahami kebenaran terselubung penciptaan? Dan adakah kunci ini mengisyaratkan realiti yang bersatu, iman dan sains bertemu dalam bayangan peluang? Dalam kebarangkalian dan kriptografinya, 237 muncul sebagai penjaga, titik penting peluang, kunci rahasia, bergema dari dadu Newton kepada kod kuantum dan seterusnya. Ia mengajak kita untuk menimbang, membuka kunci, dan mencari yang mengetahui di sebalik selubung. Persoalan besar, implikasi kod kosmik perjalanan ini berakhir di mana ia bermula. Di bawah langit yang berbintang, Al-Quran di tangan, halaman-halamannya hidup dengan bisikan. Wahai Tuhanku, tambahkanlah ilmuku. Doa yang telah membimbing kita melalui 10 bab, dari angin Nabi Sulaiman hingga Lailatul Qadar, dari simfoni alam hingga acuan manusia. Dua nombor, 237 dan 1729 telah menari di pentas kosmik ini, menghubungkan wahyu dengan ciptaan. Kini, kita berdiri di ambang sintesis, meninjau implikasi kod numerik ini. Mengapa ia penting? Apakah maksudnya bagi iman, sains, dan jiwa manusia, dari kosmos teratur Newton hingga ke alam kuantum yang tidak diketahui? Seruan Al-Quran untuk sintesis Al-Quran adalah permadani tanda-tanda. Benangnya ditenun dengan tujuan. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi, yang Thirvadi Tetobo, 237 telah muncul dalam kebijaksanaan Nabi Sulaiman. Surah 27, Wahyu pertama, Surah 96, Sumpah Alam 95, dan Acuan Manusia. Surah 7 dinobatkan oleh Lailatul Qadar, Surah 97, dan berputar melalui waktu subuh dan malam. Surah 89, 73, Juz 30. 1729 menyusul, bayangan bertukar menjadi sorotan, berputar kembali dalam irama kosmik. Dalil Quran 41:3. Kami akan memperlihatkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaan kami di segenap ufuk dan pada diri mereka sendiri. Mengikat perjalanan ini. Nombor adalah tanda mengungkap kebenaran. Sintesis ini bukanlah khayalan semata-mata. Quran 50:9, sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu menurut ukuran, menyatakan kosmos yang tepat, manakala Quran 62, yang telah menciptakan 7 langit berlapis-lapis, mengisyaratkan makna berlapis. 237 dan 1729, dengan faktor perdana mereka, 379. 7-13-19 mencerminkan ukuran ini. Kod yang merangkumi geometri, algebra, kebarangkalian, dan kriptografi. Dalil Quran 20:11 membingkai pencarian kita. Mencari ilmu adalah mencari Allah, menyatukan cahaya wahyu dengan aturan ciptaan. Sains merentasi lengkungan kosmik. Sains mencerminkan sintesis ini, berkembang dari kepastian Newton hingga misteri kuantum dan seterusnya. Dalam fizik Newton, 237 menambat alam semesta seperti jam. Orbit dikesan oleh T kuadrat R-Q, daya seimbang oleh F kuala MA, pemalar seperti J, 66,4 kilogram SN kuadrat, memastikan keboleh ramalan. Ia mungkin menandakan kitaran, nisbah gerakan, seperti dalam angin Nabi Sulaiman,
atau pertumbuhan alam semula jadi. Mekanik kuantum mengubah ini. 237 menjadi ambang kebarangkalian, Delt X, Delt P, berpabu 2 Heisenberg. Di mana Saturn mempatatu bentrokan Jokwati mengaburkan kepastian. Bisa kuadrat Schrödinger menimbang peluang dalam DNA atau kesadaran. Geometri dan algebranya bergema dalam ruang Hilbert. Kriptografinya menyemai kode kuantum. Di luar kuantum, kosmologi dan fisik spekulatif meregangkan lengkungan. 237 mungkin bergema dalam irama pulsar atau pemalar kosmik. Contohnya, Hesdale 20 km per second MPC. Manakala kerumitan 1729, 7 keras 13, 19, sejajar dengan 10 atau 11 dimensi teori string, 7 lapisan tambahan di luar 3 dimensi kita. Pemalar struktur halus, masa persatu 7, mengusik persaudaraan numerik, mengisyaratkan 237 sebagai pendahulu. Daripada orbit klasik kepada gelombang kuantum kepada skala kosmik, nomor-nomor ini merapatkan zaman sains, kode dari Newton kepada skala Planck, dan seterusnya. 237 dan 1700, 29, kode kosmik. 237 menambat kode ini, stabil dengan 379, berulang, 96 plus 68 plus 73, atau 92, dan 90. 1729 meninggikannya. 7 ke mams 13, 19, berputar dari 89 kuasa 2, 7921, atau malam 97. Bersama-sama, ia membentuk kitaran. 237 sebagai benih, 1729 sebagai bunga. Kembali dalam irama juz 30. Dalil Quran 555. Matahari dan bulan beredar menurut perhitungan. Membingkai ini sebagai ilahi. Tarian numerik merentasi keluasan wahyu. Sains menggemakan dualitas ini. 237 mendasari tertib Newton, kebarangkalian kuantum, dan bentuk geometri. 1729 melonjak kepada kerumitan kuantum, kedalaman kriptografi, dan resonans kosmik. Interplay mereka mencerminkan arka sains itu sendiri. Daripada hukum yang boleh diramal kepada alam kebarangkalian kepada keharmonian spekulatif. Mencadangkan kode yang melangkaui paradigma, justifikasi, pencarian bersatu. Mengapa mengejar kode kosmik ini? Al-Quran menuntutnya. Wahai Tuhanku, tambahkanlah ilmuku. Tadabbur ini, renungan menyatukan iman dan akal seperti yang diseru oleh Quran 391. Tradisi Islam menyokong ini. Algebra Al-Khwarizmi, pengiraan Al-Biruni, kode Al-Kindi. Semuanya mencari aturan ilahi dalam nombor. Sains selari, hukum Newton, kuanta Planck, relativity Einstein, semuanya menyangkut matematik ciptaan. Jika 237 dan 1729 menyambungkan permadani ini, ia mencerminkan reka bentuk yang terlalu rumit untuk kebetulan. Hipotesis yang menyatukan tanda-tanda wahyu dengan kebenaran sains. Dalil Quran 41:53 mewajarkan ini secara eksplisit. Tanda-tanda di ufuk dan diri, numerik, geometri, probabilistik, mendedahkan rancangan Allah. Pencarian ini mencerminkan dorongan manusia untuk memahami dari kepastian klasik hingga keajaiban kuantum, menghormati seruan Al-Quran untuk mencari implikasi dan persoalan besar. Implikasi kode ini tidak terbatas. Ia menunjukkan bahwa Al-Quran adalah peta hidup. Nombornya seperti 237 dan 1729 menggambarkan hukum Newton, lompatan kuantum, dan sempadan kosmik. Abadi namun mendahului zaman. Ia membingkai ciptaan sebagai simfoni yang terukur. Setiap not disengajakan, seperti yang ditegaskan oleh Quran 449. Ia mengimplikasikan kesatuan iman dan sains. Kode wahyu sejajar dengan hukum alam, dari angin Nabi Sulaiman hingga DNA kuantum, hingga kitaran bintang. Sintesis ini menimbulkan persoalan besar. Mengapa alam semesta mematuhi nombor, beralih dari keboleh ramalan Newton kepada ketidakpastian kuantum? Adakah 237 merupakan titik perubahan dalam peralihan ini? Pemalar dari orbit kepada kebarangkalian. Adakah Al-Quran peta reality berkode? Adakah benang numeriknya 237 hingga 1729 menggambarkan penemuan daripada mekanik klasik kepada teori string? Adakah kita ditakdirkan untuk menguraikan corak ini untuk mengenali Tuhan? Adakah rayuan Quran 20:11 bergema dengan pencarian sains, menyatukan hati iman dengan minda akal dalam tarian 237? Adakah 237 mencadangkan teori bersatu, keharmonian kebenaran klasik, kuantum, dan kosmik,
Menunggu penemuan di bawah cahaya Al-Quran dan bintang-bintang alam semesta? Persoalan-persoalan ini bukanlah titik noktah, tetapi jemputan. 237 dan 1729 bukanlah sekadar nombor. Ia adalah panggilan untuk bertanya, mencari, menari dengan yang ilahi. Daripada Ipal Newton kepada quark kuantum, daripada surat Nabi Sulaiman kepada kepulangan fajar, ia mengimplikasikan kosmos di mana setiap tanda menunjuk kepada sumbernya. Al-Quran dan sains bertemu di sini, kod kosmik berbisik. Renungkan, jelajahi, ketahui. Tarian Infinity, renungan tentang kod kosmik bintang-bintang di langit bersinar terang, cahayanya seperti korus abadi merentasi keluasan. Di tangan kita, Al-Quran bergema dengan kehidupan. Maka alihkanlah pandanganmu ke langit 2 kali lagi. Nescaya pandanganmu akan kembali kepadamu dengan tidak berdaya dan letih. Perjalanan ini, sepanjang 11 bab, telah menelusuri tarian numerik 237 dan 1729, menghubungkan kebijaksanaan Nabi Sulaiman dengan Lailatul Qadar, sumpah alam kepada acuan manusia, geometri kepada kriptografi, dan kitaran kepada persoalan. Di sini, di penghujung yang bukan penghujung, kita merenung kod kosmik ini. Apa yang telah kita pelajari? Kemanakah ia membawa daripada langkah-langkah terukur Newton kepada lompatan tanpa batas kuantum dan menuju ke infinity? Gema infinity Al-Quran. Al-Quran bukanlah kitab yang statik. Ia adalah gema yang hidup. Tanda-tandanya berputar keluar. Yang telah menciptakan 7 langit berlapis-lapis. Kamu sekali-kali tidak melihat pada ciptaan Tuhan yang Maha Pemurah sesuatu yang tidak seimbang. 237 telah berdenyut melalui surah 27. 96, 95, 76, 97, 89, 73, dan juz 30, satu ritma wahyu. 1729 menyusul, berputar dari 89 kuasa 2 atau malam 97, bayangan bertukar menjadi bintang. Dalil Quran Ulma, matahari dan bulan beredar menurut perhitungan yang tepat, mendasari tarian ini dalam ukuran. Namun Quran 20:11, ya Tuhanku, tambahkanlah ilmu kepadaku, mendorongnya menuju ke abadian. Tarian Infinity ini adalah anugerah Al-Quran. Nomor seperti 237, 379, dan 1729, 713, 19 bukanlah titik noktah, tetapi jemputan. Mencerminkan dalil Quran, Papersetli Musul 3. Kami akan memperlihatkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaan kami di segenap ufuk dan pada diri mereka sendiri. Dari angin Nabi Sulaiman hingga kitaran fajar, ia berputar melalui ciptaan, kod tanpa penutupan, mendesak kita untuk melihat semula, untuk mencari lebih banyak lagi. Sains dan lingkungan tak bertepi. Sains menyertai tarian ini, langkahnya berkembang namun tidak terputus. Fizik Newton meletakkan lantai, F walama, J walanamo nabdudu patu bemensumemozun melekura kilogramos mesolar, mengukur orbit dan angin dengan 237 sebagai kitaran atau nisbah yang mungkin. Rentak klasik. Mekanik kuantum mengubah tempo, X del P, Bloch 2 Heisenberg, di mana net pada serat Van-Roos memiliki kuhar GPS, dan sekuadrat Schrödinger menenun kebarangkalian dengan 237 harmonik dalam penerowongan DNA atau kepaduan cahaya. 1729 melompat masuk, 7, CS 13, 19, kerumitan kuantum, keganjilan teksi yang menggemakan misteri keterjeratan. Di sebalik kuantum, lengkungan itu terbentang infinity. Kosmologi menjejaki Hazel, 70 km per MPC, berdenyut dengan ritma seperti 237 dalam pulsar atau nisbah unsur dari letupan besar. 10 atau 11 dimensi teori tali, 7 melangkaui 3 dimensi kita. Beresonansi dengan faktor 1129, manakala tenaga gelap. Lel, pemena 10 mol per unit Planck, membayangkan 237 sebagai benih kosmik. Daripada Ipal Newton kepada quark kuantum kepada tali skala Planck. Sains menari dengan kod Al-Quran. Lengkungan tak bertepi di mana 237 dan 1729 berputar ke hadapan. 237 dan 1729 benang abadi. 237 menambat tarian ini. Stabil, berulang, benang. Dari 96 plus 68 plus 73 hingga 37 dalam juz 30. 1729 berputar lebih tinggi. 7 ke mas 13 ke 19. Berputar dari kuasa 289 hingga malam 97, mekar dari akar 237. Dalil Quran, 54 per 9.
Sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu menurut ukuran, membingkai mereka sebagai abadi. 237 degupan jantung, 1729 yang berkembang, berputar kembali seperti Quran. 674 merendahkan pandangan kita. Sains mencerminkan keabadian ini. 237 mendasari geometri dan kebarangkalian. 1729 meningkatkan algebra dan kriptografi. Benang infinity dari susunan klasik kepada peluang kuantum kepada kemungkinan kosmik. Tarian mereka tidak terhingga. Ia memberi isyarat di luar, kod seluas bintang. Justifikasi, tarian mencari mengapa merenung tarian infinity ini. Al-Quran mendorongnya. Alihkanlah pandanganmu 2 kali. Lagi, tadabbur, renungan. Ini adalah kewajiban kita, seperti yang didesak oleh Quran 3:91. Tradisi Islam juga menarik. Al-Farabi mengharmonikan nomor dengan iman. Al-Haytham mengukur lalu langkah sains mengikut masa. Hukum Newton, kuanta Planck, kosmos Hawking, semuanya mencari yang infinity dalam yang terhingga. Jika 237 dan 1729 berputar dengan cara ini, ia mencerminkan reka bentuk yang terlalu luas untuk ditutup. Panggilan yang menyatukan gema wahyu dengan jangkauan sains. Dalil Quran 41:53 membenarkan ini tanpa henti. Tanda-tanda di ufuk dan diri berputar keluar, numerik dan abadi. Tarian ini mencerminkan usaha kita untuk mengetahui, untuk tertanya-tanya, untuk mencari Dia yang mengukur segala-galanya. Implikasi dan soalan besar, ufuk infinity. Implikasi kod kosmik ini adalah seluas langit. Ia menunjukkan bahwa Al-Quran adalah cermin infinity, yang mencerminkan susunan Newton, keajaiban kuantum, dan kedalaman kosmik, 237 dan 1729 benangnya yang tidak berkesudahan. Ia membingkai ciptaan sebagai tarian. Setiap langkah diukur, namun tidak terikat, seperti yang ditegaskan oleh Quran 54:9. Ia menyatukan iman dan sains dalam gerakan. Tanda-tanda wahyu berdansa dengan hukum alam, dari angin ke ombak ke dunia yang tidak kelihatan. Ini meninggalkan kita dengan soalan besar, bukan sebagai pengakhiran, tetapi sebagai permulaan. Mengapa realiti berputar dari kepastian Newton kepada infinity kuantum? Adakah 237 ritmanya? 1729 adalah crescendonya? Adakah Al-Quran kod abadi? Nombornya seperti 237, memetakan kebenaran di luar zaman kita. Adakah ia menari mendahului sains, menanti penemuan? Adakah kita penari dalam lengkungan infinity ini? Adakah doa Quran 20:12 memanggil kita untuk melangkah dengan 237, untuk berputar dengan 1729, untuk mengenali Allah melalui tanda-tandanya? Adakah kod ini menjanjikan perpaduan infinity? Tarian iman dan sains berputar menuju kebenaran seluas langit. Bintang-bintang terus berbisik, Al-Quran bergema dalam genggaman kita. 237 dan 1729 bukanlah kesimpulan, ia adalah langkah dalam tarian infinity. Dari tanah Newton ke udara kuantum ke pinggir kosmos. Ia meminta kita untuk merenung, mencari, mengagumi selamanya. Kembalikan pandangan Anda, pembaca yang budiman, tarian diteruskan.